Fir d'Krankenandacht haut um Fest vun der Tréischterin am Leed begréissen ech Iech aus der Kathedral. Et séngt d'Chorale Sainte-Cécile Jonglënster, Dirigent a Kantor ass de Luc Nilles, Organist de Patrick Colombo. Nom Ave Spes Nostra sange mer Wie unsere Väter flehten, den néngte Kyrie, Och an der neier Zäit, Alleluja vun Taizé a bei der Krankensalbung O Mamm, léif Mamm, du bass eis Hoffnung, Klag din Leid, Maria, Mater Jesu vum Beicht an zum Schluss Léif Mamm, ech weess et net ze son. D'Feier gëtt presidéiert vum Weibëschof Monseigneur Leo Wagener. Am Numm vum Papp a vum Jong a vum Hellege Geescht. Amen. De Fridde sief mat iech all. Fir eisen Här Äerzbëschof, den Här Kardinol Jean-Claude Hollerich, fir mech selwer. Meng geeschteg Matbridder, fir d'Mataarbechterinnen a Mataarbechter aus der Krankepastoral, fir d'Foulards blancs, déi hei sinn, an d'Begleeder, déi Iech heihinner bruecht hunn, ass et eng grouss Freed fir Iech, léif Eeler, léif krank Mënschen, Schwësteren a Bridder an der Kathedral virum dem Bild vun der Tréischterin ze begréissen. D'Schéinheet vum Glawen, sot jo den Oktavpriedeger, de Pater Theo Klein, dës Pilgerdeeg iwwerschriwwen. A fir eis ass et ëmmer immens schéin ze gesinn, wann eeler Mënschen, wa krank Leit, wa Mënsche mat spezifische Besoinen net einfach nëmmen haderen iwwert hir Krankheet, granzen driwwer, mee wa se eis soen, De Glawen ass fir mech eng grouss Stäip, do halen ech mech drun un. Domatter gitt Dir een extrat schéint Zeeche vun der Gréisst an der Schéinheet vum Glawen. Merci dofir. Zesummen hei an der Kathedral. Mir feieren Oktav. No méi wéi zwéi Joer Pandemie kann een soen, dass mir feieren. Frou an dankbar op där enger Säit, nodenklech an och mat Suergen op där anerer Säit. Mee mir feieren, wëll mir frou sinn, dass mir hei zesumme sinn, mat eise Suergen an Uleies, ma eben zesummen. Déi zwee lescht Joer woren net einfach, Pandemie, Angscht selwer krank ze ginn, Angscht, dass Mënschen, déi eis léif si, krank ginn, eleng sinn, well de Besuch net esou kommen dierf, wéi mer et gewinnt sinn, niewent Covid nach aner Krankheeten, déi sech weise kënnen, an elo och nach e Krich net all ze wäit ewech. Alles in allem keng gutt Nouvellen. Wéi gutt ass et do, dass mir hei zesumme virum Gnodebild vun der Maria, eiser Tréischterin, sinn. Et ass en Eeschthuele vu Krankheet, Nout a Leed a gläichzäiteg och e bësse sou wéi en Escape, en Erausgoen, Ewechgoe vu Krankheet, Nout a Leed. Mir hunn iech d'Maria matbruet de Mëtten a verschiddenen Duerstellunge lei vir virum Massaltor. Als Mamm ënnert dem Kräiz an och als Tréischterin. Béid Duerstellunge kommen aus dem Weste vum Land. D'Bild vun der Maria als Tréischterin mam Marie-Claire mat dem Ettelbrécker Grupp vu Foi et Lumière, jo do ass dëst Bild Entstanen. Ech weess net, ob Dir Iech virstelle kënnt, wéi frou d'Leit aus dem Grupp vu Foi et Lumière waren, wéi se déi kleng Steng op de Rack vun der Maria gepecht hunn, fir en ze dekoréieren. An da gesitt Der ënne beim Altor e Kräiz, mat mat deem d'Kommiounskanner aus dem Iechternacher Eck dëst Joer an der Faaschtenzäit geschafft hunn. Ënne beim Kräiz d'Maria, dem Jesus seng Mamm, an de Johannes. Mir wollte bewosst vill ënnerschiddlech Leit mat an dës Feier bréngen, Kranker, Gesonter, Jonker an Eelerer an och ganz besonnesch eis Kanner. Si reeche mat deem, wat si haut de Mëtteg matginn hunn heihinner, eng Hand a soen domadder, dass si wëllen do si fir Iech an dass si op hir Manéier domadder Iech och eng Hand reechen. Wat kënnen d'Maria als Mamm an d'Maria als Tréischterin eis soen? Maria, eng Mamm, wéi all aner Mamm mat engem besonnesche Kand. Eng Famill, Elteren, déi no de Kanner kucken, schaffe fir liewen ze kënnen, dee Wee mat hirem Kand ginn, grad dann, wa se dat Kand, de Jesus, net verstinn. Trei zu him stinn. D'Maria leeft net fort, si geet de Wee bis mat ënnert d'Kräiz. Dat Schlëmmst, wat eng Mamm erliewe kann. Sou eng Mamm ass eis Tréischterin ginn. A Krichszäiten an an Zäite vu Pescht hunn d'Leit sech hir uvertraut. Si hunn hir d'Stad uvertraut an och ist Land. Si hunn Trouscht fonnt bei der Mamm, déi trei ass an net fortleeft an der Nout. Maria als Mamm ass is Tréischterin ginn, deemools sou gutt wéi haut. Dein Weg, Maria, ist auch mein Weg mit Jesus, ein Weg mit Höhen und Tiefen, ein Weg durch Dunkelheiten und Licht, aber immer ein Weg mit Jesus, ein Weg zu den Menschen, ein Weg der Liebe. Du hilfst mir zu glauben, dass er mit mir unterwegs ist, verborgen und doch ganz nah. Maria, darf ich mit dir gehen? Es muss gut sein, mit Jesus im Herzen, an deiner Hand den Weg zu den Menschen zu gehen, den Weg der Liebe. Hilf mir zu glauben, dass dies der Weg ist, den Jesus mich führen möchte. Von dir möchte ich lernen, was es heißt, mich und andere anzunehmen. Von dir möchte ich lernen, meine eigenen Lasten zu tragen und auch andere zu ertragen, wenn sie mir schwierig vorkommen. Von dir möchte ich lernen, dass ich wachsen kann, wenn ich mich nicht nur auf mich selbst, sondern auf Gott verlasse, wenn ich ihm und mir Zeit lasse, wenn ich gelassener werde. Herrgott, verzeih eis, wou mer dech oder aner Mënschen duerch eist Verhale blesséiert hunn. Heel d'Wonne vun der Sënd, schenk eis Verzeiung an eng Kéier dat éiwegt Liewen. Amen. Loosst mer bieden. Barmhäerzegen Herrgott, mir vertrauen dir eise Liewenswee un. Ohnmächteg sti mer Krankheet a Leed vis-à-vis. Mir mussen d'Liewen sou unhuelen, wéi et ass, och wann dat eis heiansdo schwéier fält. Du hues eis Maria, eis Mamm an Tréischterin, als Stäip op eise Liewenswee ginn. Si féiert eis zu Jesus Christus hin. Duerch d'Botschaft vun dengem Sonn kënne mer Trouscht fannen. Näischt kann eis vu senger Léift trennen. Weder Krankheet nach Leed, och net den Doud. Maach eis staark mat dësem Glawen a féier all déi, déi eis schonns verlooss hunn, zum éiwege Liewe bei dir. Dorëms biede mer dech, duerch hien, Christus, eisen Här an eise Brudder. Amen. Lesung aus dem Buch Jesaja. Jubelt, ihr Himmel, jauchze, o Erde, freut euch, ihr Berge! Denn der Herr hat sein Volk getröstet und erbarmt sich seiner Armen. Doch Zion sagt, der Herr hat mich verlassen, Gott hat mich vergessen. Kann denn eine Frau ihr Kindlein vergessen? Ohne Erbarmen sein gegenüber ihrem leiblichen Sohn. Und selbst wenn sie ihn vergisst, ich vergesse dich nicht. Wort des lebendigen Gottes. Och an der neier Zäit, géi du léif Fra mat eis de Wee. Och an der neier Zäit, géi du léif Fra mat eis de Wee. Wat war ech frou, wéi si mir soten, Mir ginn an d'Haus vum Här. Och an der neier Zäit, géi du léif Fra mat eis de Wee. Dohinnen zéit et all Stréch vum Land, fir Här däi Fridd ze froen. Och an der neier Zäit, géi du léif Fra mat eis de Wee. Halleluja, Allelu, Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluia, Allelu, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Allelu, Alleluia, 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 Allelu, Alleluia, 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 Allelu, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Allelu, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Der Herr sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. In jener Zeit standen bei dem Kreuz Jesu seine Mutter und die Schwester er zur Mutter: Frau, siehe dein Sohn. Dann sagte er zu dem Jünger: Siehe deine Mutter. Und von jener Stunde an nahm sie der Jünger zu sich. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Léiwen Här Äerzbëschof, léiwen Här Weibëschof, léif geeschtlech Matbridder, léif krank an eeler Leit an och all déi, déi iech begleeden am Alldag an och déi iech heihinner begleet hunn bei d'Gnodebild. Wann e Kand sech verletzt, wann et krank ass, dann denkt et direkt u seng Mamm. Mamma, rifft et dann. An net nëmme bei Kanner erliewe mer dat, mee och Erwuesse, wa se krank sinn, wann et hinnen net gutt geet, dann denken se un hir Mamm a si ruffen no hir. D'Mamm gehéiert souzesoen zu eiser DNA. D'Mamm ass an eise Genen. Ouni Mamm kee Liewen, ouni Mamm keen Trouscht. D'Mamm huet eis d'Liewe geschenkt. Si huet eng besonnesch Plaz an eisem Liewen, an eiser Biographie. A vill vun eis hunn an hirem Zëmmer eng Foto vun hirer Mamm, déi eng Éiereplaz anhëlt. Eng gutt Mamm setzt sech nimools an de Mëttelpunkt, awer si ass ëmmer do. A Jesus huet eis seng Mamm uvertraut. Mir hunn déi lescht Wierder vum Jesus um Kräiz gehéiert. A wéi Jesus um Kräiz seng Mamm an och bei hir de Liblingsjünger, de Johannes, gesinn huet, huet e zu senger Mamm gesot, Frau, siehe dein Sohn, an zum Jünger, Siehe deine Mutter. Dës Wierder gëllen och eis. Wéi dem Jünger deemools vertraut Jesus eis och haut seng Mamm un. A mir sinn alleguerte seng Kanner, mir sinn alleguerten d'Kanner vun dëser gudder Mamm. Et gëtt eigentlech näischt méi Schéineres, méi Wäertvolleres, Wat Jesus fir eis gemaach huet, dass seng Mamm eis uvertraut huet. A grad och an der Lëtzebuerger Kierch, Maria gëtt als Tréischterin am Leed veréiert. Si ass souzesoen och an de Gene vun der Lëtzebuerger kathoulescher Kierch. A jiddweree vun eis huet eng Laascht am Liewen ze droen. D'Kräiz kann eng schwéier Krankheet sinn. Et ass keen Zoufall, dass Jesus dem Jünger an domat och eis seng Mamm grad ënnert dem Kräiz uvertraut huet. A wa mer mat Maria ënnert dem Kräiz vu Jesus stinn, gi mer och solidaresch mat deene ville Mënschen, déi haut e schwéiert Kräiz ze droen hunn. Solidaritéit, e Wuert, dat net einfach um Pabeier däerf stoen, mee Solidaritéit ass e Wuert, dat och haut de Mëtten an och doriwwer eraus an och am Alldag an d'Praxis ëmgesat gëtt. Dofir mäin déiwe Merci a mäi Respekt gëllt all deenen, déi deene Kranke bäistinn, se begleeden, fir all déi siichtbar an onsiichtbar Déngschter. Ech denken och hei un de Service vun der Krankepastoral, d'Josiane Mirkes an seng Equipe. E groussen an en häerzleche Merci an ech wëll Iech alleguerten encouragéieren, ech denken un och d'Fleegepersonal, d'Dokteren an och d'Direkteren, d'Admistratioun, all déi Haiser, Fleegeheimer, Altersheimer, Spideeler managen, dass ëmmer nees d'Liewensqualitéit zum Ausdrock kënnt an och un all déi Krank doheem, un d'Familljen, vun deenen net geschwat gëtt, déi awer all Dag trei hiren Déngscht maachen. Ech sinn immens frou, an ech menge mir alleguerten, dass mer eis am Joer 2022 elo nees däerfen an der Kathedral hei virun der Tréischterin treffen, dass mer zesumme sinn. A mir brauchen och ëmmer nees déi Zeeche vu Solidaritéit an och déi Zeeche vun Zouneigung, dass ee spiert, ech sinn net eleng op mengem Wee mat mengem Gebriechen. A mir brauchen Zouneigung, mir brauchen e léiwe Bléck, mir brauchen e gutt Wuert, mir brauchen dat, dass een eis an den Aarm hëlt, dass een eis e Kuss gëtt. Mir brauchen alleguerten Zouneigung an och grad dee Moment, wann et eis net esou gutt geet. Wéi gutt deet dat, wann e Mënsch Zouneigung kritt! A mir brauchen och ëmmer nees Zeeche vun Zäertlechkeet vu Gott. An der Krankesalbung, och haut de Mëtten, soll eis vermëttelt ginn, dass Gott eis an eisem Gebriechen, am Glawen, an der Hoffnung an och an der Léift ëmmer nees opriicht. Hien ass dee Gaascht, dee bei eis ass an eisem Liewen, deen an eist Liewen erakënnt. Looss mer dofir dankbar sinn an de Wee och ëmmer nees mat Gott goen. Jesus Christus, deen eis versprach huet, en ass bei eis all Dag bis un d'Enn vun der Welt an en huet eis seng gutt Mamm uvertraut. Ech deene Kranken awer och ganz besonnesch Merci soen fir hiert Gebiet, fir d'Gebiet fir de Fridden, d'Gebiet och fir d'Lëtzebuerger Kierch, d'Gebiet fir d'Weltkierch, d'Gebiet fir d'Uleies vun alle Mënschen. Mir liewen als Chrëschten eng Solidaritéit a mir sinn alleguerte Bridder a Schwësteren. Loosse mer ëmmer nees Brécken zuenaner bauen, am Glawen, an eiser Hoffnung, déi op Gott ausgeriicht ass, an och an eiser Léift. Da maache mer alleguerten d'Erfarung, Jo, de Glawen ass schéin. Brécke bauen, een zum aneren. Brécke bauen iwwert d'Grenze vun dëser Kierch eraus. Brécke bauen mat de Familljen, déi doheem sinn, Äre Kanner, Ären Enkelkanner. Hei vir gesitt Der e grousst Häerz. An op deem groussen Häerz, do si kleng Häerzer drop. Dat sinn d'Gebieder, déi d'Kanner eis matginn hunn aus de Paren. Gebieder fir hir Familljen, hir Grousselteren, Gebieder fir Iech. Loosse mer eis an de Fürbitten un hir Gebieder uschléissen. Op d'Firsprooch vu Maria, der Mamm vum Jesus an der Tréischterin am Leed, komme mir virun den Herrgott mat den Uleies vun eiser Zäit. Unter dem Kreuz Jesus standen seine Mutter und der Junge, der er liebte. Herr Gott, wir vertrauen dir alle krank an alle Leid und alle die Leid, die Hilfe sichern an Hilfe brauchen, dass sie an Maria en Mann fanden, der ihnen Courage gibt, da war Krankheit an andere Schicksalsschläge auf ihnen lasten. Herr Gott, wir bitten dich. Femme, voici ton fils. Seigneur, nous te confions les personnes qui sont au service de leurs frères et sœurs dans les hôpitaux, les maisons de soins ou à domicile, qu'ils persévèrent dans leur engagement et puissent sentir que leur engagement est apprécié. Seigneur, écoute et prends pitié. Seigneur, écoute et prends pitié. Siehe deine Mutter, Herrgott, mir vertrauen dir all déi Mënschen un, déi Krankheet kennen, eescht huelen an no kranken, eeleren a bedierftege Mënsche kucken, dass si wéi d'Maria als Mamm ënnert de Kräizer vun de Leit aushalen a spieren, dass si gebraucht ginn. Herrgott, mir bieden dech. Herrgott, erhéier eis. Und von jener Stunde an nahm sie der Jünger zu sich. Herrgott, mir vertrauen dir déi Mënschen un, déi op der Sich no Heemecht sinn, déi eeler a krank, déi e Liewen a Gebuergenheet vermëssen, déi, déi op der Sich sinn no enger Hand, déi si hält. Dass si Mënsche begéinen, déi si eescht huelen an hinnen déi Zuwendung ginn, déi si brauche fir hiert Liewe méi schéin ze maachen. Herrgott, mir bieden dech. Es ist vollbracht. Herrgott, mir vertrauen dir eise Liewenswee un. Hëllef eis, dat Schwéiert, wat mir net ännere kënnen, unzehuelen an awer d'Aen opzebehale fir dat Schéint, wat ronderëm eis geschitt. Herrgott, mir bieden dech. Et baissant la tête, il rendit l'esprit. Seigneur, nous te confions particulièrement les personnes qui pleurent le décès d'un des leurs. Viens en aide à ces personnes en les consolant. Seigneur, écoute et prends pitié. Seigneur, écoute et prends pitié. Brénge mer an engem Moment vu Stëllt all déi Uleies vun eisen Häerzer, déi lo nach net ugeschwat gi sinn, viru Gott. Härgott, mir bieden dech. Loosst mer elo eist Fürbittgebet ofschléissen, andeems mir ee mat deem aneren an ee fir deen aneren dat Gebiet, dat de Jesus eis mat op de Liewenswee ginn huet, bieden. Eise Papp am Himmel, däin Numm sief gehellegt. Däi Räich soll kommen, däi Wëll soll geschéien, wéi am Himmel, sou op der Äerd. Gëff eis haut eist deeglecht Brout. Verzei eis eis Schold, wéi mir och deene verzeien, déi an eiser Schold sinn. Féier eis net an d'Versuchung, mee maach eis fräi vum Béisen, well däint ass d'Räich an d'Muecht an d'Herrlechkeet fir ëmmer an ieweg. Amen. Loosst mer bieden. Aus der Kraft unseres gemeinsamen Glaubens wenden wir uns in vertrauensvollem Gebet an den Herrn und bitten ihn inständig für unsere Schwestern und Brüder. Erbarme dich, Herr, und stärke deine Dienerinnen und Diener mit deiner heiligen Salbung. Wir bitten dich, erhöre uns. Wir bitten dich, erhöre uns. Mache sie frei von allem Übel und allem Bösen. Wir bitten dich, erhöre uns. Wir bitten dich, erhöre uns. Stehe all denen bei, die sich in dienender Sorge der Kranken annehmen. Wir bitten dich, erhöre uns. Wir bitten dich, erhöre uns. Bewahre sie vor aller Sünde und Anfechtung. Wir bitten dich, erhöre uns. Wir bitten dich, erhöre uns. Schenke allen, denen wir jetzt in deinem Namen die Hände auflegen, Leben und Heil. Wir bitten dich, erhöre uns. Wir bitten dich, erhöre uns. Sei gepriesen, Gott allmächtiger Vater. Für uns und zu unserem Heil hast du deinen Sohn in diese Welt gesandt. Wir loben dich, wir preisen dich. Sei gepriesen, Gott, eingeborener Sohn. Du bist in die Niedrigkeit unseres Menschenlebens gekommen, um unsere Krankheiten zu heilen. Wir loben dich, wir preisen dich. Sei gepriesen, Gott, Heiliger Geist, du unser Beistand. Du gibst uns Kraft und stärkst uns in den Gebrechlichkeiten unseres Leibes. Wir loben dich, wir preisen dich. Herr, schenke deinen Dienerinnen und Dienern, die mit diesem heiligen Öl in der Kraft des Glaubens gesalbt werden, Linderung ihrer Schmerzen und stärke sie in ihrer Schwäche. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Déi Schwësteren a Bridder, de Pater Theo huet gesot, jiddweree brauch an der Krankheet Zeeche vun Zouneigung. Dat weess och den Herrgott. An dofir ass et elo, wann de Priister sech iwwert eech béckt fir eech ze salwen, Gott selwer, deen sech eech zouneigt mat senger Léift, déi en eech vermëttelt am Sakrament vun der Krankesalbung. Lasst uns beten. Herr Jesus Christus, du hast unsere gebrechliche Natur angenommen, um die Menschen zu erlösen und die Kranken zu heilen. Blicke gnädig auf deine Dienerinnen und Diener, die schwach und krank sind und Heilung erhoffen für Leib und Seele. In deinem Namen haben wir sie mit dem heiligen Öl gesalbt. Tröste sie durch deine Gegenwart und stelle sie wieder her durch deine Macht. Gib, dass sie alle Anfechtung überwinden und wieder neue Kraft gewinnen. Erfülle sie mit Hoffnung auf dein Heil und sei ihnen Halt im Alter und in der Krankheit, der du lebst und herrschest in alle Ewigkeit. Amen. Gestärkt durch das Sakrament der Krankensalbung. Fortifié par l'onction des malades. Gestärkt durch dein Wort. Fortifié par ta parole. Gestärkt durch unsere Gemeinschaft. Fortifié par notre communauté. Gestärkt durch Leidenswege, die uns verbinden. Fortifié par des chemins de souffrance qui nous unissent. Gestärkt vor dir, Maria, Trösterin und Mutter. Fortifié devant toi, Marie, Mère et Consolatrice. Gestärkt durch Gebet und Gesang. Fortifié par la prière et les chants. Gestärkt durch die Schönheit des Glaubens. Fortifié par la beauté de la foi. Gestärkt auf unserem Lebensweg. Fortifié sur le chemin de notre vie. Loosst mer nach eng Kéier bieden. Herrgott, mir hunn däi Wuert an eis Gemeinschaft gedeelt. Looss eis Kraaft fannen, fir eise Wee ze goen, fir ënnert dem Kräiz ze stoen, wann et néideg ass, fir d'Gewiicht vum Kräiz auszehalen, wann et net anescht geet. Schenk eis An an en Häerz fir dat, wat schéin am Liewen ass. Dorëms biede mer dech op d'Firsprooch vu Maria, eiser Mamm an Tréischterin, elo an ëmmer an éiweg. Amen. Dir léif Leit, ech wëll Iech Merci soen. Merci, dass Dir hei waart. Merci, dass mer zesumme gesongen hunn, dass mer zesumme biede konnt. Merci och, dass Dir bereet war, dat wonnerbart Sakrament vun der Krankesalbung ze empfänken. De Pater Theo Klein huet a senge Priedegten eng Kéier vu Stellvertriedung geschwat. Jo, Dir sidd hei och als Stellvertrieder vun deene ville Leit, déi net konnten heihinner kommen, deenen et net méiglech war, mee se sinn derbäi. An déi Gnod, déi Dir kritt hutt, fir méi staark ze ginn, deen Trouscht, deen Dir kritt hutt hei bei eiser léiwer Patréinesch, dat hutt Der och kritt fir si mat. Jo, wann et engem net esou gutt geet, da mierkt een, wat Mënsch sinn ass. A Mënsch si mer nëmmen alleguer zesummen. E ganz grousse Merci un Iech all. An da froe mer eise gudde Bëschof Leo, eis de Seegen ze ginn. Der Herr sei mit euch. Gott segne euch. Er gebe euch Kraft, füreinander da zu sein. Gott behüte euch. Er halte seine Hände schützend über euch. Gott lasse sein Angesicht über euch leuchten. Er leuchte euch den Weg zu euren Nächsten. Gott sei euch gnädig. Er gebe euch nur so viel auf, wie ihr tragen könnt. Gott gebe euch Frieden. Gott trage euch mit seiner Liebe. Das gewähre euch der dreieinige und gütige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Lasst uns gehen in Frieden. Mir hunn d'Krankenandacht iwwerdroen aus der Kathedral. Dir kënnt se um Dock nach eng Kéier matverfollegen ëm 18 an ëm 23 Auer. Moar, zweeten Oktavsonndeg, iwwerdroe mer d'Pontifikal Mass ëm hallwer 11 och aus der Kathedral op alle Kanäl, Dock, rtl 2 an kathol.lu, ëm hallwer 11. An elo schalte mer zréck an den Studio.